Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Awe Al Caso ta na Sabaneta tratando un tema en berdad al caso e dianan aki, specialmente ora ku tin diferencianan di opinion, tin manehonan predetermina caba, tin e organisacionnan lantando pa di e forma aki e tur e integrantenan pa loke ta e tema interesante ku nos ta trata awe, formando pa asina konhuntamente ku gobièrnu, a lo ménos esei ta e deseo, di por yega na un entendimento pa asina aki bai koregí un situashon ku bèrdat ta bayendo for di man, si nos por bis'é asina. Pero nos tin e ekspertonan ku nos ku ta bai kompartí ariba e tema importante aki. Mi kier introdusí mi dos invitado. Nos tin Robertico Henriquez, nos ta konosé komo Tico Henriquez, i nos tin tambe un piskador i en bèrdat un persona hopi konosí na Aruba pa loke ta peska i buseo, Jeannot Beslik, ku ta bin i ta bai papia awe den representashon di piskadornan arubiano. Danki Tico i danki Jeannot pa por a aseptá e invitashon. Danki tambe Rafael pa e invitashon di Alcaso. Bon, nos ta mirando e tema, e tema ta manera mi a bisa siman aki den medionan di komunikashon, radio, televishon, ku un tema interesante unda ku boso kier pa haña un legislashon. Aruba nos ta komprende ku den ultimo binti, trinta aña nos a krese, nos a krese na un tamaño ku ya kaba no ta un par di hende hasiendo aktividat, ta basta hende hasiendo e mesun aktividat ku ta poniendo e ekosistema den peliger. Pero mi ta pidi bo Tico pa bo pasa nos un tiki ariba e tema i ku nos televidentenan por komprondé i eduká nos ariba e tema di awe nochi. Awel Rafael, un biaha mas danki pa ta akinan. Nan ta bisa ya nos nos ta representando awo ki piskadónan di Ruba, lokual ku nos ta nos ta bibando ku nele ta ku un sistema ku sierto piskamentu ta wòrdu un ta bisa reglanan ta wòrdu stipulá, pero pa e último añanan no a un ta bisa konsultá ku e piskadónan na un manera. Un manera nan ta bisa ke mester e mester bai. Bo ta sinti ke piskadónan ke haña reglanan pa e ban bisa pa e ofishi aki? Sí, Di wak. parti di e piskadónan kier kier pa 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 bin legislashon, pa bin reglanan? Wak, nan nan ta bisa ya, nan ta bisa reglanan ta ta wòrdu tresí dilanti, pero ya si bo wòrdu konsultá ku e piskadónan ya nan ta bisa pa lokual nan sufpiando dje ta e parke marino. E nan ta bisa e ta problema, pero nan ta bisa tin mester wòrdu strukturá, strukturá ku reglanan i wòrdu avisá tambe. Nan ta bisa un reunion en general ku piskadónan òf sierto representantenan di distriktonan pa pa por bin na un akuerdo òf sinta dialogá ku e gobièrnu konserní ku ta bezig ku e plan aki. Anto nos ta di akuerdo p'esei. Sí. Anto, korekto, nan ta bisa e ta, pero nan ta bisa ya mester tin tin, nan ta bisa onderzoeknan ku mester wòrdu hasí i tambe ya nan ta bisa di onderzoek mester hay resultado. Anto ke resultado e ora bo ta, nan ta bisa nos ta di akuerdo pa sinta, anto wak kiko por wòrdu hasí. Pa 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 instalá un protokòl den e Un kaso. protokòl, korekto. Nan bisa un konvenio, nan ta bisa e e ta ya nos ta kontra di esei, pero nan ta bisa e manera ku e último añanan, nan ta bisa mi duna un por ehèmpel di spearfishing ku a wòrdu introdusí den e gobièrnunan anterior ku ya e nan ta bisa koimenti kalkó tambe. Sierto nan ta bisa piskadónan humilde a wòrdu por perhudiká den e kaso aki tambe sin konsultá ku nan. Ta hopi famia mester a biba kuné, paga butnan masha karu mes ora ku nan a bin ku e regla. I pèrdè bo kalkónan tambe, si. Korekto, nan ta bisa esei nos a ta biba di djele, nos no ta eksportá kalkó, nos ta kohe pa nos, nan ta bisa un piskadó ta kohe bende pa haya pan pa su famia. I nan ta bisa un tiradó di piská tambe ta hasiel. Anto, ya, nan ta bisa reglanan ta wòrdu stipulá. pero sin konsultá ku pueblo. Ke mes un pueblo humilde, nos tur ta nos ta kome un piská fresko òf un karkó, un kref ku ta wòrdu kuhí den nos awanan. Anto esei nos ta haya anto mi ta papiando di e Aruba en general ku lokual pa añasnan nan ta bisa ya nada politiko nan ta bisa nan ta bin e hendenan ku ta bin ke reglanan. Mi no sa di unda e ta bin. E ta bin di kisas nos hermana patria di Hulanda, pero nan ta bisa e convenionan tin ta make internacional. Pero den tur convenio bo tin hou rekening, nan ta bisa bo tin hou rekening cu bo cu bo pais. Bo tin consulta cu bo pais pa bo bin cu reglanan, bo ta pas cierto cosnan, anto bo ta regulere. Tur e partnernan, pasobra den e caso aki, kisas Bo ta papiando un situacion copy paste no? Con bo por agrega mas ariba e situacion? Wel, e ta manera cos ta bay na Aruba, nan ta para tur cos y esey no ta e manera di haci cos. Bo ta mata hopi famia cu mester biba di dje. Claro. Y ami cu mi cuminsa, mi a haci un research cuatro aña pasa di Sint Maarten te pa Aruba, cu mi ta mi ta Aruba ta e miho para den den lamanto. Nos tin muchu mas piská, muchu mas kos, pasobra nos no tin piskadó komersiante. Nos no ta tira reda, nos no ta tira kanaster, ke men e piská ta hopi rònt di Aruba. Pero nan ta para tur kos, man e kalkó, tur e hendenan na Aruba, bieunan ante, tur hende ta, nos a lanta kuné ta kome ku tur kos. I niun hende no a studia kuenta di kalkó na Aruba. Na Aruba ta yen di kalkó. Na Aruba tin kalkó pa kaba nunka. Ta tur rònt di Aruba tin. Pero e lei ta bon, tur kos ta bon, e lei ta bon pa yuda lama. Pero unda bo ta kere, unda bo ta kere kalkó komo un espesie marino ta diferensiá su mes, por ehèmpel, di otro espesienan manera mulato? Pasobra mas ora bo por bisa wèl, bo sa, drado tambe ta den ekstinshon. Kalkó ta wòrdu mirá pa ta den ekstinshon? Esei ta kos, nan tin ku pone un lei ku bisa Nan por para den lagunnan ku no por kohe kalkó, kalkó tantu tamaño. I e kalkó tur hende sa di di mart, aprel, tur e mei bo tin ku stòp di kohe pasobra e ta pone webu. Amen bo ta protehé i e leinan ku nan ta join tur e gobièrnu ta join leinan e lei ta bisa no pa no pa stòp e ta pa Djis mini mini ma pas e isla riba nan tur nan no stop nunca calco tur hende ta come calco na isla riba nan pero nan a mini bisa e piscador tin mas koe 25 kilo pa dia. Mane un awor bo a bisa algo hopi importante djano paso nos sa cu bo ta un piscador profesional bo no ta comercial pero bo ta profesional den e sentido cu bo ta domina varios area di pesca. Bo a bisa awor cu carco ta den abundancia rond di Aruba. Esey ta, bo por certifica esey como buzo cu bo ta, como nos sa, nos ta mira henter un set up di bo boto aki tras, tur bo tankinan. Mi ta sigur cu gran parti di bo bida bo ta bou lama. Kico bo por certifica pa tur nos televidentes pa loke ta carco? Nos por mustra henter pueblo di Aruba cuanto carco tin na Aruba. Nos por filme bou awa y mustra cuanto e ta. E ta hopi. E bestia ta birando asina bieu te ku nan ta muri di malesa. Pasobra nan ta, no tantu tempu nan ta biba, nan ta muri di biehesa. I e ta asina hopi rònt Aruba, unda mi tatanan a kohe, mi welanan a kohe riba Kabeisero, te ainda e lugá ta mesun kos, e no a kaba. Ke men, loke nan ta bisa ku no tin kalkó na Aruba, ami no ta kere. Di unda bo ta kere inisiativa ei a bin anto e ora ku nos ta pone? Paso mi mi por corda ainda piscadornan ta bin cu nan catch di carco anto polis ta tuma den beslag ta bay cu tur cos nos no sa si hasta carco ta daña pero con di unda ta bin por ta por ta abo por contribui tambe. Esey ta e leynan cu nan a pone cu no mag bo bo coge un casca riba beach nan haya bo cune nan ta buti. E ta koe kèn, pasobra ami a bai Turk and Caicos, mi a bai n'e farm di kalkó, mi a bai tur e lugánan. I nan ta bisa ku nan ta saka e kalkó di farm ku nan ta bende na Aruba 120 florin ku un kaha. Ta fe lamá nan ta kohe, ta riba e banki di Turk and Caicos. Den e farm? Nan ta den e farm, ta den lamá nan ta kohe. Pero nan tin farm di nan ta kria yunan. Klaro. Anto nan. Pa despues laga nan. Pa nan bai, laga nan bai den lamá. No, pues nos ta mirando un situacion, e e tema cu tabata den noticia, kico a conduci pa e grupo aki cuminsa organisa su mes? Kico a conduci na esaki? Ya, nos ta pidiendo pa tur e rubianonan paso e ko ta nos esun ku ta wordu urdiká pa no kome kalkó, no por koi kref, no por koi tuna, tur e kon ei. Pero anos un isla ta kon grandi, un pipita di maishi raba den mundu. I anos, mi ta kere nos por nos por kaba ke lamá di Ruba ku tres anzue piskando ku tres anzue. I nan ta bisa awor no mahi koi kref, pasobra ta season. Ta ki tempu ta di season di kref? So ami kuminsá semper mi bida mas ambuyá. E kref tin webo aña aden aña afó. Pero nan por bin ku un lei eduká ku tur hende por biba di dje, bisa ku no ta koe kref ku webo, no ta koe e muhénan. Bo ta yuda e kref tambe asina. I esei loke anos ta hasi, anos no ta koe kref ku webo. Pero mi por mi por komprendé no, por ehèmpel, bo ta haña esnan tambe ku ta bai ta haña e krefnan ku webo, anto ta koe nan. Pasobra ta bisa, wèl, si ami no kohe otro ta hasié. Kon bo ta mira e pensamentu ei tòg di e banda ei? Esei ta falta di edukashon. Di étika ta. E, ta falta di edukashon ku hende ta pensa asina ku bo ta kaba bo no ta pensa di bo bo yunan futuro nada di e koni. Anos no, nos ta traha, nos ta koi kuminda di lamá pa yuda pueblo di Aruba pa komo pida kuminda fresku di lamá i nos ta wak pa nos lugánan pa na nos no mata nan ku mañana nos no por biba di dje. Bo mester a eduká p'esei, no mata, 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 anto bo no ta kuida. Esei ta e bedoeling. I Male Otmar Oduber ta bisa ku ya e kuenta di reda di Pabou Aruba ta un kriminal di mas grandi ku tin. Nan ke nan ke kuida Aruba pero esei si tin mas. I tur hende sa na mundu e kriminalnan di mas grandi di lama ta kanasto ku reda. Pabou si mas e tira reda nan ta kiba tur e koralnan. Nan ta kohe tur e kuminda ku ta bin pa e piskanan rònt di Ruba, ku weba. E piská ta imigrá, e ta imigrá di pabou di Ruba bin di pabou ku weba pa e haya awa kayente den seko pa e pone weba. Anto promé ke yega nan ta koh'é. Ei ta e desaster di mas grandi di Ruba. Tico, kon bo por, ki bo por agregá na e na e komentario pues unda ku nos ta mirando Pesca tumando lugar na un manera, gobierno kisas hasta considerando pesca di reda y pesca di canaster como algo tradicional. Pero pasa nos tog riba e partinan negativo, por ehempel canaster. Di ki forma canaster por ta negativo? Bo sa, canaster. No, nos tur a lanta na Aruba ta conoce piscador tin canaster. Correcto, correcto. Pero na unda e ta negativo? Nan ta bisa den pasado, canaster awor nan ta bisa combati. Nan ta bisa nan ta bisa vergunning-nan wòrdu otorgá na sierto hendenan ku ya nan ta bisa pa pa tira kanasto den awa lama nan ta bisa habrí. Anto pa bo tira un kanasto den awa habrí bo bo mester tin nan ta bisa e sistema di GPS pero hopi di e kanastonan ku koriente nan ta wòrdu pèrdí. Anto ora un kanasto wòrdu pèrdí Ku bo tin sierto meshnan di sierto waya, un bisa aluminium por ehempel, bo tin hero, anto bo ta haya aluminium, lokual ku ta corrode. Despues di temporada bo e bo por haya nan pa pa dia, pa siman, ku bo perde kanaster, anto e ora esei ta e ta kibra, anto e piská ta e ta us'é pa un kas, ta drenta sali, drenta sali. Dus den e kaso aki mester tin un kanaster trahá ku un material spesífiko. Korekto, pero lokual ka Esei ta sosodé kinan? No, p'esei mes e vergunning na e tur a wòrdu ingetrokken. Ku e lei a bin ku bo no mag tira kanaster mas. Anto esei Kual no ta korekto? Kual ta korekto, pasobra ya bo ta bo ta matando e bida marino. Bo perde kanaster ku bo no ta bai wanta bo mes na regla di e mesh kinanan ku ta wòrdu disolví despues di tantu tempu. Anto outomátikamente bo ta perde piska e kanaster ta keda mata mata mata. Ami ku Jano mes m'a traha tambe den Medio Oriente. Anto m'a wak lokual lokual ku. Canasta ta haci y redanan tambe cu ta wordo perdi, nan ta bisa perdi bao awa, ora bo ta tira un reda cu bo ta bay busque riba riba posicion, anto esey nan ta haci dañonan masha grandi mes, cu e ta keda mata pisca, e pisca ta huy, pasobra ora e pisca yega tambe e ta yega den su area, anto ke wak peliger e tambe ta bay e ta move, anto esey nan ta e cosnan cu nos a, nan ta bisa e canasta worde nan a bente. Pero nan a siña di e foutnan. Pasobra bo ta bisa un hende bo tin di pone mesh, nan ta bin e temponan aya mi ta kòrda pasobra mi ta traha ku Guardacosta, anto nan ta bin puntra, nan ta bin bin puntra opinion, nan ta bin ku wayanan di garbonais ke kone bisa nan no e wayanan ei no ta no no ta no ta bisa e waya ku bo mester. Anto dor esei di eksperensia esei a kaba. Ke mena awoki segun mi e lei ta pone ku no mag tira kanasta. Korekto. Jano, tambe den Medio Oriente bo tin un amplio experiencia, tambe den pesca. Nos sa cu bo ta biba di lamá, no solamente Guinan, pero ayanan tambe. Conta nos tog e impresionnan cu bo a haña unda cu reda y canastanan ta dañino pa e medio ambiente. Ya, mi a yega na 82, mi a yega na Arabia. Mi tin 34 aña ta traha ayanan. Ora cu mi a yega ta mondansa di pisca, hopi pisca. Ayanan? Hopi, hopi mes. Den un ora bo ta nos ta nos ta ta mata ocho shen kilo. Tira ku skopet, esei ta e deporte di e hòmber ke ku mi ta traha p'e. So ta ta mata ocho shen kilo di den binti aña di tempu mi a yega mi a bisa nan, bo ta bai ripará pasobra e kanasta kereda ta esun ku ta bai destruí e lugá. I nan no ker a kere. Te tres luna pasá e rei a bisa ta basta ku reda. Nan a par'é. Nan a bisa si bo no par'é awor. Ko ta kaba i ta duro p'e bin bek. I nan a bin be no sa. I nan a stop e reda i tur hende ta kontento. Di prome tur hende a bira ge pelea ku un pelea grandi, pero awor ki tur hende ta ripará ke ta birando mihó. So nan ta ta ku e konofes muchu hopi. Te ta ta kabando. Anto awor ku nan a para e reda, awor tur hende piskadónan ta kohe na liña i tur hende ta kontento. Esei ta e daño ku reda ta hasi. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Nos ta tratando un tema pa loke ta ecosistema. Nos sa cu na Aruba pa semper, tempo nos tin 60 mil habitante, practicamente ta detayenan cu nos no ta pone atencion riba dje. Awor aki kier legisla, kier trece cambionan, pero kisas nos por ta e. diseñando leynan mucho severo pa loke realmente tin y di otro banda areanan cu tin mester haña atencion no ta haña e atencion debido. Nos ta sigui trata e tema aki mas ora nos bek. No bay leu. Nos ta sigui pues cu e tema interesante pa loke ta e pesca y e legislacion cu ke bin pa atende cu leynan y ta kere limitacionnan. Kisas tambe habri habri kaminda pa e piskadornan tambe por duna nan opinion. Al fin i al kabo ta e hòmber di peska, esun ku ta subi su boto, subi lamá tur dia, ta esun ku mihó por bisa en bèrdat kua ta mihó forma pa protehá e ekosistema, permitiendo di e forma aki nan por sigui ehersé nan ofishi, no solamente esei, pasobra nos tin di bisa ku arubiano ora e ke a piská e ke a piská fresku. Hopi di nos sa ku ora nan pidi bo, ora nan por bai na un restaurant, nan puntra si bo ke grouper, bo sa bon bon di unda e piská ei ta bin. Pero, you know, a bisa ora ei, kua ta e mihó forma pa haña oido di e hòmber ku ta traha tur dia den man. Tin bo a sinti, bo ta sintiendo pues di parti di gobièrnu ku tin un inklushon di e piskadornan pa pa skucha boso? Klaro, e ta e loke ku nan ke hasi awor, nan ta bai nan ke sera e e area di mas grandi ku tur piskadó ta piska. Esei ta e daño ke nan ta hasiendo ku kiko e piskadó unda e ta bai. Unda nos ta unda e piskadó di Ruba ta bai piska. Kiko nan ke sera realmente? Nan ke sera Kabes di Ruba. Si. Kabes di Ruba e dos kilometer ta unda unda e mulato ta drenta unda ku sambuyadónan ta koi poko kref tin karkó i nan tin tur sorti kuminda i nan. Klaro. Bo bai ser'el e ta kon e piskadó ta bai biba aki nan. Pero e siere ta permanente? Ta un área di protekshon? Kier konsiderá kisas ekstenshon di Parke Arikok den la mar? Esei nan ke hasi, nan ke pone un parke marin, pero esei no ta e propio luga ku bo ta bai traha un parke marin. Un parke marin bo por laga e turista, tur hende por drenta den un parke marin bai wak. Bo tin ku pone pa Zuid Aruba, unda ku ta kalma, òf pa Bou Aruba, unda nan ta tira e reda ta e luga propio pa hasi un parke marin. Pasobra einan unda e piská ta drenta pa pone su webo. I tempo mi ta mucha, mi tata me ta ta hiba nos Malmok, bo ta haya ful pueblo di Aruba ta pisca mas bango na baranca. Correcto. I awendia e no ta yega mas. Ke men tin hopi piscador di baranca tambe cu kico nan ta bay pisca pa bo Aruba ta cera cu reda, kico cu bin nan a coge. I tempo di tempo nan ya cu mi ta mucha bo ta coge hasta Brazil na baranca. Boi boi, bo ta coge tur sorti pisca na baranca. Hende ta pisca cu blas, nan ta laga e liña bay leu. Awendia nada mas, e reda ta esun ku ta destroy, destruí, ta destruí Aruba. Mi ta mi ta kòrda ainda e Chavez, tempu ku e ta na bida, un di un di e prohibishonnan ku el a trese na Venezuela, nos sa ku Venezuela ta den un desastre awor aki, Isla Margarita pa loke ta peska di reda, hopi di e piskadónan, nos tin algun inserts ku nos ta kompartí, a mustra pues kon ora ku antes un reda por a saka kuatro tòn di piská, awor aki apenas ta doshen, treshen kilo. Di 4000 kilo a bai te nas 200, anto awor aki ta buskando pa regulá. Pero mi por kòrda ainda, Aruba antes sailfish tabata na gran, na gran kantidat. Torneo di peska mester a pone un container pa e kantidat di sailfish ku ta wòrdu matá. E tempu e no ta release ainda. Pero nos a mira kon piská a kumsa mengua na gran eskala, pero nos nos ta sa tambe ku peska di rastra pa sùit aki, buskando kabaron, buskando diferente especie, a kaba práktikamente ku nos awa tambe, unda ku e ekosistema a keda afektá. Chávez e tempu ei a para peska di rastre i den un par di aña por a nota bek e regreso di sailfish blue pa bol kuminsá bolbe e área aki sin papia di piskanan konosí manera konovis, manera mulato i di e diferente tipo di di piska piskanan aki. Kon kiko bo por agregá tòg na e punto ei? Ya, ta loke nan ta mustra riba e e video di e reda kiko e reda ta hasi, e ta kaba ku e lugá, esei a kaba ku Venezuela. Nan a tira asina hopi reda na Venezuela, oki nan ta koy nada mas. El a kaba ku e lugá. Nan a koy tur e kuminda, nan a koy de lastu un ku tin den lama. Ja no, nos no ta einan ainda. Nos no ta einan ainda. No. Nos ta na un lugá ainda ku Ainda nos por por ska, regulá i ainda por ska, piskador tambe por. ainda nos por skap'é. Sí. I mi ta kere si nan disidí di para e reda di bou Aruba, mi ta kere e ta yuda hopi Aruba ku piska. Sí. Hopi. I ta duna chèns di un rubiano ku por bai piska na baranka, koi su mas bango. Atrobe no, si. Atrobe. Ta hopi aña ku un hende no por a piska un mas bango na baranka. Pero pa hopi aña e redanan tabata ei. Kiko a pasa ku e uso di e reda antes no, pero awo si, den e pensamentu ku bos tin? Paso antes nan ta tira un pida reda chikitu. Si. Nan ta koi un sierto kantidat. Awo ki kada e kos ta birando menos, nan ta hasi e reda mas grandi i mas grandi, mas grandi. Ami tambe por bin ku un reda di djes kilometer bent'é pa bou di Aruba. Un gel net. Mi ta kohe, mi ta habié, mi ta kohe ton ton di piská, pero mi no ta hasié pasobra e no ta, e no ta, ta daño so e ta hasi. Bo ta obliká hopi piskadó si bo tira un Pan reda pao e asina. hamber pa mañan, manera nan ta bisa. P'esei mi bo ta bai kaba kuné, enton despues kiko tur e piskadónan ta biba di dje, pasobra bo por benta un gel net. Na Arabia ta sea kaba ku Arabia, nan a tira gel net di sinku o seis kilometer. I tur hopi dje piská ku ta pega den, ora nan rank'é tur ta kai. Nan ta bai fondo keda morto. E ta kaba ku e lugá. Tin un diferensia di opinion den e piskadornan na e parti di Aruba ku si ta piska ku reda i e otro piskadornan. Nos tin nos tin un situashon di falta komprendementu. Komo ta wak esei tin? Bo sa, lokual ku Janot kabi menshoná awor, e ta algu ku ta hopi, hopi, nan ta bisa, nos tin tum'é na kuenta, ku lokual ku e piská ta bèrdat ku e piská ta buska awa kayente, awa seko, pa e bin pone. E piská ta bin, anto e ta bin ku e piská, e piská grandi ta bin su tras, e ta, e ta, esei ta e ekosistem ku tin, ekosistem bou awa, ku unda ku e piská ta bin e ta plama fun rònt di Aruba. Nan ta bisa antes e tabata, el a wòrdu demostrá. Pero despues di añas nan ta bisa locual cu yun nan no tin yun nan haci yun onderzoek y no tin yun resultado riba a base di nan ta bisa piscadornan cu ta pisca cu anzue esun cu ta pisca cu reda. Anto a base di esey nan ta nan ta bisa e ta e ta bunita pa ta bin cu e parke pero hendenan cu ta pisca cu anzue por ehempel riba cierto areanan di punta nan unda cu coriente ta e ta comiendo ta cambia unda cu e pisca y carera ta bin. E piská chikitu ta bin, anto e piská grandi ta bin kuné, pero e piská aki e ta pasa e ta pasa bai, pasobra temporada nos ta piska, anto e temporada ta sierto temporada bo piska piská di kareda, anto sierto temporada ku ora nan ta bisa den e temporada aki nos ta bibando den dje awoki, eigenlijk e alamá mester a kai kaba, e koriente, pero ya nos nos ta bibando den un sistema mundialmente, nan ta bisa di e kambio di e klima. Anto esei nos no por bai por perhudiká nos hende ku. Eseinan ta kosnan ku naturalesa ta ta bin ku nele. Por ehèmpel nan ta bisa sierto kosnan ku a pasa, nan ta bisa durante orkan nan ta bisa Andrew ku el a bin el a kambia ful e ekosistema. Ku nos a haya un den un nan ta bisa mainta pa anochi pa mainta nos a haya un rif por ehèmpel pariba. Pero nos ta keda boka ken lokual ku nan ta bisa hendenan aki, nos ke wak lokual ku gobièrnu ta bezig kuné. El a bin ku ideanan, studinan basá riba riba peska. Nan ta bisa den sierto areanan, anto despues bo tin resultado. Anto ya bo tin ku sta ku pueblo. Anto esei ta lokual ku nos opinion ta di prinsipio. Anto lokual mi mi ta bisa mi kolega kinan ta bisando mi di kuenti reda. Esei a wòrdu papia hopi den pasado, e reda ta hasiendo daño grandi. Anto no no esei so, pasobra bo ta haya nan ta bisa den ROP e ta mustra ku bo tin un área ku ta free for all. Esei ta e área stipulá west di Aruba. Pero esei tin ta maka ku nos turismo. Pero nos por biba kuné, pero si lo nos por protehá sierto área pa pa nos bida marino ku ta mas parti mas mas pa nort. Anto esei ta e punto tambe ku mi ta bisa nos tin di sinta na mesa òf ku ken e hendenan ka sinta na mesa pa traha sierto e no ta un lei pero e konsepto ku a wòrdu traha. E konsepto ku a wòrdu traha ken ta e hendenan ku ku ta bolukrá den djele anto nan por splika pueblo kiko ta un parke marino. Pasobra den pasado sierto leinan a wòrdu pasá. Sin Sin consulta. Un piscadó cu ta un piscadó humilde, cu e pober no sa di leynan. Bo ta comprende ta worde perhudica sin cu nan ta bisa cu e sistema gubernamental ta busca su expertonan anto bay papia cu e hendenan. Pasobra nan ta bisa Stichting Hadicurari e ta un stichting pa bay na vanguardia di tur e piscadónan na Aruba. Pero den pasado ya nan ta bisa e. Gobernantenan, nan a haci algo cu locual cu e ta algo bo no ta wak cu nada ta worde haci. Nan ta worde, hende ta worde aangewezen pa haci cierto cosnan, anto e ta worde aangewezen door de gobernantenan. Men bo tin di consulta tambe cu un hende, un piscador humilde, pa bo splikele e leynan of kico bo bedoeling ta. E resultado di ley pa e piscador ta ora e hañ'e ta confronta cu su. Korekto. Su peska normal di tur dia wòrdu interumpí. El a I wòrdu bo ta en un interumpí. but i bo ta pèrdè bo piská. Bo ta pèrdè bo piská. Djano, awor riba ba bo ta bisa ku en bèrdat den promé parti di programa bo ta bisa kon e piská ta bin di wèst. E e has ta bin di wèst. I praktikamente e ta wòrdu interseptá. E ta e tabata bin di wèst, e ta habri un parti di dje ta bai nòrt, otro parti ta kore sùit, bin pasa bin pariba. I esei ta e sustento práktikamente di e kadena di alimentashon. Pero bisa nos mas o ménos e tipo di piskanan ku ta bin, skol di piská ku ta bin ariba, ku ta wòrdu piská iresponsabelmente, si si esei ta e kaso, pa di e forma aki perhudiká e ekosistema. Pasa nos riba esei. Esei ta e piská ku ta drenta di di pabou di Aruba ta molo, mas bango. MC Cheiba, Hoi Boyo, Ronde Listechi, Hilistechi, ta hopi esei nan ta e piskanan ku bo ta wak rònt di Aruba mayoria. I esei ta e piska ku ta drenta di pabou. I promé ku e yega pa split bai pa nòrt òf pa sùit e reda kohe kompleto. E ta ke men e no ta rende. Bo ta mi tin añas awor ki bo ta sambuyá tur ki tres sabanetanan ki bo. Antes bo ta mira cantidad di molo, hoki bo no ta mira un molo mas. Antes ta yega mas bango te na Sabaneta, den Colony, tur caminda mas bango ta pa Norte Aruba den tur e bocanan. Awoki e no tey mas. Pasobra mane ke yega pa Boy Aruba nan no ta duna e bes un chen. Claro. E nan ta coge, nan ta coge y y nan ta coge esun chikito tambe den dje. Ora cu nan no por bende nan ta coge bashe pa Norte Aruba. Bo ta sinti cu E netnan ku tabata piska kuné promé no ta e mesun netnan ku ta wòrdu usá No, e ta awor? e reda ta Tin mas kambio? grandi, e reda ta hopi mas grandi. Den e kaso aki di largu. Di largu. Sí, E ta pero hopi mas. papiando ban bisa di e wowo di e net Awor i di e material di e net, tin algun tin algun E restrikshon ta ku e tipo e di ta mesun material kos tambe? ainda, e ta mesun reda ku nan ta usa antes. Sí. Pero antes no tabata tira reda asina. Antes ta un famia, nan ta tira reda leu leu antes na Aruba. Claro. Un ta kos di nan ta awor ki nan ta drumi meskos ke gangs. Nan ta drumi pa bou Aruba ki ora nan wak un meuchi un remashon di piská ta bin bota baha na awa nan a bai na sere. Asina la bira awor. Antes no, antes ta e famia porque paso na na nort un tata tin piskadó. E piskadó tata di Santa Cruz. Ke men Sabaneta, Santa Cruz ta tin piská e piskadó i na playa. E nan ta piskadónan ku ta tin na Aruba. Pero awor ku ta e norteronan ta esunnan ku ta tira reda i nan ta kohe konstantemente. Nan ta, nan no ta duna niun hende, niun piská nin chèns. Mane ke yega nan a kohe. Kiko bo ta hasi, ki bo ta kere Tico ku e e profilerashon a profilá den e kaso aki a oumentá e kantidat di biaha, kosto di bida, un plaka e ta un plaka fásil, bo bisa bo koi. Bo koi sinku shen kilo piská mi ke bende un dia bo a gana basta plaka tok. Esei por ta e loke ta stimulá e oumento di e peska di forma pasobra bèrdat manecha no ta bisa antes ta pa famia. No, pero ya. Bo ta koi un lote di piská i ta bende un parti ku famia i warda pa kome. Esei ta No, mi ta kere ya den pasado ku nos ta bibando awoki den presente e tin ta maka tambe ku nos pueblo a krese. mas grandi. E consumo. Y e consumo a crece mas grandi y nan ta bisa ya e consumo a crece mas grandi y e tecnologianan tambe a cambia. Den den cierto nan ta bisa redanan, no ta papia di profundidad, redanan cu ta nan ta bisa e e wowo di e mesh den control riba dje segun mi e tin e ley ta okinan di e e wowo di e reda nan tinele pero ya mis e controlnan ta worde haci. Esei mi pin por bisa si ta wòrdu hasi regularmente, ku nan ta wòrdu kontrolá. Pero mi ta papiando en general, ya pueblo a krese, nan ta bisa tin mas boto, hendenan ta bisa bo ta piskadó bo ta bai doi lamá. Pero ya bo ta bai bai lamá wak si bo por bai bo haya algu pa bo pa bo trese algu krioyo, nan ta bisa algu krioyo lokual nos a biba di djele, nos nos ta un un isla. Ku ta hopi riku. Manera e Janot kabe menshoná, e bo wak e plateau. Mi ta kere Rafael mester sa ora ku bo bai na bar akinan, bo tira bai pa Maracaibo, pa bo bai yega Colombia, Monjes. E no ta yega mas hundu ku mas hundu ku 250 pia. Ke men si si bo bai hinka den bo kabes kon riku nos ta, konsiderando nan ta binse den e islanan den Caribe, unda ku ta manera Boneiru, Kòrsou, Nan a bin ku sierto bisa parke marino, areanan protegí. Pasobra e lugá ta un sere ta. Pero anos tin asina hopi seko, e seko ku tin koralnan, e bida marino ta asina grandi. Anto mi ta bolbe bin bèk riba e punto ku mester wòrdu hasí, e onderzoeknan mester wòrdu hasí. Promé ku bo bai bin ku sierto konsepto riba mesa, bisa nos ta bai parti areanan. No, bo tin di laga e hendenan, nan ta bisa e marin biolognan, bai mas ayá. Laga nan studia, hasi studi. Pasobra mi ta, mi ta referí na tempu di Natalie Holloway. A bin un, un boto ku a hasi onderzoeknan bou awa i nan ta bisa, e, e ta rekono, e ta konosí na, na, na Santa Rosa, unda ku nan ta bisa nunka nan bida den Karibe nan a wak un, un, nan ta bisa un bida marino sina, sina riku. Sina amplio, si. Sina amplio. Piskanan, koralnan. Mi ke ben awor ki ya si nos ta kuida e piská ta bin di pabou, nos tin tur e plato ki ke ben anos e e e nan ta bisa nos ta bibando den ki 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 bo ki bo ke bai protehá. Nan ta bisa ki ki ban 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 papia sero bin ku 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 e resultadonan anto kiko bo ke bai kiko bo ke bai Protehá. protehá korekto ki especies bo ke protehá anto den sierto areanan. Mi ke men anos ta sinti nos aktualmente. Bo ta wòrdu onder druk. Pueblo ta wòrdu onder druk. Manera Phil a bisa den na kuminsamentu, kosto di bida ta birando karo. E kosnan ta bayendo fe man, ke men nos pueblo ta wòrdu saká di lama, bo ta wòrdu pushá den komunidat pafó, den den nan ta bisa na rua nan bisa den mondi. Anto kiko e piskadónan ta bai hasi? Nan sa nada mihó. Mi ke men ban ban ta sinsero. Korekto. Ban ban. Nos ta bai den nos break mesora i en bèrdat ta e tema ta interesante, mostrando, papiando riba nos ekosistema, papiando riba peska. Kiko mas nos ta bai kubri ariba e tema ora nos ta bèk? No bai leu. Nos ta sigui pues cu e tema interesante cu nos ta tratando awe, tema di piscamento y legislacion cu Aruba mester conoce muy pronto y e deseo pues di e grupo di piscadornan Arubiano. Ta ku e piskador arubiano wòrdu tuma na kuenta pa asina ki konhuntamente bin ku un protokolo unda ku gobièrnu di un banda bèrdat bo por trese kisas un biólogo marino di Australia, di kualke parti di mundu, pero tòg e bentaha ku un piskador rubiano ta bai tin riba dje ta pasobra e konosé su tereno. I en bèrdat tin lugá pa duna oido, pa hasi un inventario di tur e opinionnan aki pa di e forma por bin na un legislashon ku lo bai no solamente protehá ekosistema, pero protehá tambe piskamento artesanal, pasobra esei ta e palabra. Aruba no konosé piskamento industrial manera otro partinan di mundu, akinan e peska ta artesano. E ta e pesca, e homber cu ta bin cu 50 kilo, shen kilo, doshen kilo ta un dia grandi. Den pesca industrial doshen kilo, pera bo ta pera placa. Pero nos por mira por ehempel cu Margarita mes, isla di Margarita, un isla rico den pesca, a pasa den e proceso unda cu practicamente a caba cu lama. Mi kier comparti cu bo un insert chikito, un video chikito ariba un legislacion cu ta trata directamente loke ta e limitacion di e redanan. Finalmente nan a yega na e conclusionnan. Mi ke presenta. Sin estos hábitats definitivamente las fases adultas que son las que finalmente son comerciables pues disminuirían significativamente. Las dimensiones de las redes deben ser limitadas. Las mallas pequeñas y de nylon deben ser estrictamente prohibidas. Nos ta sigui pues di e forma aki tratando e tema aki. Bo ta sinti cu, Jeannot, bo ta sinti cu Aruba tin lugar pa pesca industrial? Awor e por bisa, mi tin cu tuma bo palabra otro, bo a bisa cu nos ta ricu, pero mi tin miedo cu nos papia hopi di dje mañan interes grandi por lanta pa cuminsa bari berdad lama di Aruba. Mi ta kere ku por hasi kina na Aruba. Pesca industrial. Nos piskadó nos ta bai primitié p'e koi pasa nunka kina. Pasobra e no ta kumini nos. E ta, mi ta kontra di tur e koni. Por ehèmpel nos ta mira Boneiru. Boneiru a bin ku un protokòl, awe e piskador di boneriano ta den desbentaha. En bèrdat nos ta mira un fauna marino completamente dirigi na turismo ariba un parke maritimo cu tin enanan, pero e piscador, e piscador artesano no tin derecho mas. Ya, p'esei me aki na Aruba e gobierno mester sinti conversacion cu piscador, paso e ta bisa cu e piscadornan ta caba lama, nan ta kibra e lama, e tira doi pisca nan ta kibra coral. Ta ken ta bai tira un kopet dal bo punta di 65 dòler, 160 dòler pa kibra piedra. Pero e tin ku wak tambe kiko Red Sail nan ki ta hasi i tur e lugarnan ku ta traha ku turista. Ki kuantu turista ta baha na fondo ku no sa landa dje bon ei, nan ta baha ku nan flèper den e koral krak krak nan ta pone nan man riba e koral nan tur ta muri den mes ko. Ora nan kaba ku e tereno nan ta kohe nan hanka nan ta hala un otro tereno. Nan ta kaba ku esei tambe. E tin ku wak eseinan, e ta konan ku nan tin ku wak kiko, ken ta destruí e laman. Den nòmber di turismo. Di turismo. Sí. Nos tin turista bera, nos ta dependé di dje, pero bo no por bin anto laga nan ta destruí e lugarnan tampoko. Pasobra mira ki coastal a hasi trei Sabaneta, full trei pasai di Aruba. Sí. Nan kontrol'é nunka, nan a basha asina hopi kímiko den awa. Awor ke ta será. Bo ta wak bidanan trei sabaneta ku nunka ba bida, m'a mira piskanan ku nunka ku tabata tin ki tra. E mi ta sambuyá tur dia ku mi yu. Ai mi ta kòrda ainda Jeannot kon bo ta kon bo ta bai kabes topa e mancha blanko di Corexit di e kímiko den dje bo ta. Bo ta tra pasa den dje ta asina hopi kímiko ku nan a basha esei a kaba ku Aruba hopi tambe. Awor ki tin bida bek bo ta mira tur e koralnan e matanan tur ku a kumsa krese. Ta manda piská mandinga ku nan ta yama. Na Tres Sabaneta ta tin mandinga nunka. I awe ta yen yen. Ke men bo ta wak bida ta drechando. Bida ta birando hopi mas mihó. Bida marítimo, si. Nos ta mirando na e partinan di inicio di e programa e crítica di e piscadornan arubiano. Kisas mester yega na un consenso entre tur e piscadornan na Aruba ta cu reda mester bin un legislacion. Mester bin un protokòl. Kisas no ta eliminashon di e práktika, paso tambe Aruba a konosé piskamentu di reda den forma artesanal. Pero awor riba den inisio di e di tres parti aki, M'a duna un ehèmpel kon Margarita práktikamente a kaba ku peska. Nos ta wak e peska di rastre unda ku e nèt ta raspa abou i ta raspa ku tur kos. E pregunta ta si ora ku e redanan wòrdu tirá na Lamar di Nòrt en bèrdat nan ta wòrdu halá ku boto i kisas tresiendo na peliger ekosistema. Mi ke kompartí e insert aki di Margarita mustrando i e krítika ku profeshonalnan tin, e biólogonan marino, mustrando ku en bèrdat esei no ta e forma di piska. Las evaluaciones que hemos hecho de las jalapatierra hemos encontrado que hay a veces dos embarcaciones con motores de 180 caballos, es decir, es un jalapatierra propulsado por 360 caballos. Eso es una red industrial y ahorita ese arte está completamente prohibido desde el 14 de marzo de este año. Entonces yo creo que no hay mucho que discutir al respecto. El, el jalapatierra, así como, como es usado, que no es jalapatierra, sino es una red de arrastre, debe eh, quedar prohibido. Bon, nos ta sigui pues, Tico. Kiko ta e, kiko bo tin, ki ki bo bo ta deseá ku e programa aki por tin komo resultado? Finalmente, pueblo di Aruba ta wòrdu informá, nos un ora nos ta papia riba e tema. Ki bo ta deseá pa mira komo resultado di e programa aki? Ya, nan ta bisa nos tin e pueblo mira lokual ku ta wòrdu papiá. Anto pa nos bin na un akuerdo huntu ku e sistema di hendenan ku ta organisá lokual ku ta e parke marino, nan ta bisa nos ke sa kiko e inhoud ta, kiko tin, nan ta bisa finansieramente pa e piskadónan. Pero e parke marino ta andando kaba? E ta e ta riba mesa di ehekushon òf e ta den proseso di formashon? No, no, lokual ku e minister laga a bin kunele, El a cuminsa papia cierto cosnan cu e pescadornan, pero ora bo bay wak den den ROP, bo ta wak e areanan awor stipula caba. Sí. Anto awoki a papiando cu nan, of e locual cu mane minister a trece dilanti, anto nos a sinti nos mane menasa di e manera el a bay pasobra. Of cu bo wordo exclui. Di e desishon importante. Korekto, nan ta bisa pueblo òf e grupo ku tabata den e organisashon ku a wòrdu disolví na novèmber, ku nan no tin e zeggenskap mas aktualmente, pero nan por a nan ta bisa duna sierto informashonnan promé ku nos bai na un yega na un reunion asina leu. Pasobra nan ta bisa mi por bai bèk na aña na sèptèmber 22, dia di elekshon, unda ku Ministerie in Beschikking ta wòrdu firmá. Tijdens e verkiezing ku sierto especies di piská ta wòrdu protehá. Anto ora ku nan a yama nos bai e reunion, ya e ta un konsepto di ministerio kaba, el a wòrdu firmá. Un informashon bo ta di bai haña. Nos ta bai haña informashon. Pero ora bai yega einan nos haña un fastball kaba. Anto eseinan ta kosnan ku nos nan ta bisa nos ta un pueblo humilde ku nos no mester bai asina. Esei a duna inisio pa loke ta e movimento di piskadornan arubiano e e hecho spesifiko ei ku bo bin topa un fastball pa wòrdu pasá na e piskadornan. Korekto, esei ta promé fastball. Anto esaki tambe nos a sintiele ku nan ta bisa bo ta wòrdu menasá dor e minister ku ta bisa ami ta pasa leinan pero bo bo pasa lei nan ta bisa pueblo pone nan Bo tin di konsultá ku pueblo promé ku bo bin ku sierto leinan. Anto esei ta e punto ku nos a disidí ku nos ta bai laga nan skucha nos oido. E Pero ta en minister, general. minister Oduber den e kaso aki, Otmar Oduber, ta dunando oido na e piskadornan, toh? Mi ta suponé ku e ta dunando, e ta papiando ku e piskadornan. Pero ya, nos ta bezig pa pa uni, nos tur uni. Nan ta bisa ku union bo ta vense. Ke men vense òf nos ta yega dialogá, yega na mesa. Bo ta Kon papia. leu e organisashon ta tin? Bo sa, e ta awor ki ta, el a kumsa, el a lanta resientemente ku nos a tin un reunion ultimo djasabra, pero nos ke bai formalis'ele mas grandi, anto nos ta bezig tambe pa bai den media kuné a base di un karta, nan ta bisa preguntanan ku nos tin. Anto e manera ku el a wòrdu interpretá den idioma di papiamento y un carta cu ta bay sali p'ele. Nan ta bisa nos kier a mand'é pa Raad Advies prome, no, nos ta mand'é pa Otmar. E me e carta aki ta den den proceso. Den proceso, si. Anto e e ta den proceso caba, pero nos ta bezig p'e yega na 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 bid. Anto e ora nos ta publik'é tambe den corant, locual cu nos a manda. Anto ku tin un lista di presentielijst tambe di e e lokual ku tabata presente. Anto esei nos ta bai duna duna e minister lokual ku nos nos zorgennan ta. Nos a bisa bo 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 zorgen. Bo preokupashonnan. Bo preokupashonnan ku nos tin. Anto esei ta un punto ku nos yega na dje ku nos por yega sinta na mesa. Anto tin mas nan ta bisa lokual en general. En general mi ta mi ta mi ta bisando awoki ku ban ta sinsero, nos un isla chikito, nos tin di uni, nos piskadónan, bo ta haya piskadó di reda, di di ku anzuela, pero ban ban uni, anto ban papia, ban yega na un akuerdo unda ku tur hende por bai nan ta bisa bo ta strukturele ku reglanan unda ku tur hende por komprondé esei òf bo bin ku sierto espisiesnan, nos ta willing pa, nan ta bisa nos ta willing ten alle tijden pa beskerm, lokual ku tin di beskerm, pero protehá. Anto e ora nos nos tin dialogá, nos ta yega na un akuerdo, anto tur hende lo ta kontento. Bo ta kere Jeannot ku tòg di parti di Minister Otmar tin un disposishon pa skucha boso i adaptá e protokòl aki na deseonan di e piskadornan di Aruba? Mi ta spera cu si. Bo a sinti esey? Bo a sinti toch e recepcion ey? No. Of bo ta sinti cu e ley ta canando? E ley ta e ta canando. Ta biniendo riba un highway. Riba un highway ta biniendo. Mi ta kere cu no ta e no ta papia berdad. Si. Mi ta kere e no ta bay pasa tampoco. Pasobra Otmar Oduber no tin nada di haci cu peskeria. Tin un minister di peskeria. Si. Pero nunca e ta den en bin e meeting, en bin cu nada di e coño, e no nunca la show up. Y ami ta kere adi cu horario nan mester benta e full abou. Bo ta sinti si cu mester bin un legislacion? Si. Bo ta sinti cu esey ta na su lugar si? Esey si. Ami no ta, nos no ta contra di parke marin cu nada di e coño. Nos ta wele pa pone ley, tin leynan cu mester worde haci, tin hende cu tin ta destruí la mata, nos ta eens ku tur e kone, no ta problema, pero nan tin ku konsiderá ku nos piskadó kiko nan ta bai hasi, i esei ta loke Otmar no ta hasiendo. Bo ta sinti ku ta bai kaba ku e peska artesanal ku finalmente piskador mester bai buska otro koi hasi? Mi tabata komprondé, por ehèmpel, ku hopi hóbennan ku kisas no ta yega na trabou, Lama ta un fuente di trabou tambe. Lama ta un fuente, ta un alternativa pa kita bo fo'i fo'i di kaminda, fo'i di kaya, fo'i di kuminsá hasi e kosnan inkorekto. Lama ta keda tòg pa prometé bo pa bai sambuyá, si bo por a kohe un par di karkó. Pa bo por relahá tambe. E ta un kos karu. E piskamentu ta un kos karu. Un boto ta kosta hopi plaka. I piskadó. Bo no ta traha piskadó, bo ta nase piskadó. Ta un poko di Dios ta traha na mundu, ta par di piskadó tin, bo ta nase piskadó, no ta koko bo ta wòrdu traha. Komedó i piská tin hopi si, Jean. Komedó i piská tin hopi. I bo mes sa e ta un trabou hopi duru. E ta hopi duru. Otmar ke e ke sinti kiko ta un bida di piskadó, nos tin boto na Sabaneta ke por drenta bai wak kiko ta bida di piskadó. Djis un dia, djis p'e sinti kiko e trabou ta. Anto bo ta purba di mata tur e piskadónan asina, e no ta, ami no ta eens ku esei. Bo ke agregá algo na esei, Tico? No, no, pues lokual ku ya mi ke agregá na esaki ta ku lokual ku nos a papia den Rafael su punto di bista al kaso awenochi ta ku ban ban ta sinsero, ban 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 forma unidat, ban sinta ku gobièrnu, ku pueblo en general pa nos wak E problemanan ki tin wòrdu resolví konhuntamente ku pueblo. Anto esei ta. E piskador. E piskador, e piskador, pueblo piskadornan. Mi sa e piskadornan humilde. Sí. Pasobra nan tin, nan ta bisa nan tin trese nan pan pa nan yiunan nan kome. I den e parke marino aki tin hopi pregunta. Por ehèmpel, si bo ta bin ku e parke marino, ki ki nan ta bisa. Alternativa finansiero bo ta bin ku e famia piskadó ku ta piska den sierto áreanan. Tin tin hopi hopi kos ku men e mester wòrdu sinta na mesa, pone puntonan, anto e ora ya bo ta bon bezig. Bo ta bo ta bo ta bo tin transparente tambe. Transparensia lokual ku nos ke wak. Korekto. Biniendo na e tema di reda tòg ku ta e parti djanou ku bo tin hopi preokupashon p'e i esei ta loke mi por a sinti durante e programa. Ku bo ta mira ku e reda ta un parti esenshal ku mester pone atenshon na dje. E ta e ta un kos hopi peligroso. Sí. E ta hopi Ba wak peligroso. kon el a destruí kaba na Medio Oriente. M'a mira hopi kaminda, mi ta bai hopi kaminda di mundu, mi ta bai sambuyá, mi ta mira hopi, tin hopi lugá ku no tin nada mas fabia di reda. Korekto. I e ta un kop, e ta hopi kriminal. E ta, e ta konosí rònt mundu. Ta promé dos kona ku no ta stòp den piskeria, den tur kos ta kanasto ku reda. I mi ta kere a yega punto pa nan por stòp e reda di Ruba tambe. Korekto. Televidentes, esaki pues ta bo programa Al Caso. Prácticamente un aspecto ainda hopi importante, mi kier invita bo pa nos bai Isla di Margarita. Di manera Jeannot a trece padilanti, nos ta bai scucha opinion di un piscador ariba loke piscamento cu reda ta representa. Mira, todo tren mata pescado chiquito. A mí no me venga a decir ningún pescador que todos los trenes, concha, que todos los pescados que la agarran son grandes. Toma esto de pesca, hasta el, hasta el que pesca ese cordel también mata pescado chiquito. Concha, por lo menos donde hay tanto pescado, concha, para tú ir escogiendo el grande y botando el chiquito, es, es grave. El problema de estos artes de arrastre es que tienen la luz de la malla es muy pequeña y suele capturar una enorme cantidad de recursos que no tienen mayor uso, porque o son muy pequeños o son especies que no eh, interesan a la, a la comunidad. Las mediciones que se han hecho de, de, de cantidad y de calidad de las especies son aterrantes. La cantidad de juveniles es monstruosamente grande. Los, eh, eh, las especies eh, forrajeras innecesarias también son a montones. Mi kier a gradici bo, Jeannot. Danki pa por ta na e programa. Tingo tambe. Danki tambe. Nos ta spera cu e programa di Al Caso aki por contribui pa e piscador humilde, e piscador artesanal, e piscador di herencia. Manera Jeannot a bisa ta man hende piscador tin, pero comedor di piscador, comedor di pisca tin hopi. Y cu berdad e practica ey por sigui. Televidentes na cas, mi kier, nos a spera di por a informa bo cu nos por conoce di cerca e bida di e piscador. Nos sa cu e ta hopi amplio y sigur e ta bay ta un tema cu nos lo bay amplia. Por ta algun dia nos a pidi Jeannot tuma en berdad e challenge, bay riba lama y filma en berdad di cerca con e con dificil e tarea di piscador ta. Nos ta spera di por a informa bo, gradiciendo bo pa tabata cu nos siguiente ora, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.